Yantase hlalani phansi sihlala phansi wethu umzilikazi waAfrika ufike wasibalisela istory apha but ke nina nizasiva ngam. Ndiyazivolontiya bantasi nizasiva ngam. Nizasiva ngam. Mamelani into eyenzekayo. So uthi ke ngoku umzilikazi waAfrika, umzilikazi kwaAfrika ke guys abantu abangamaziyo, journalist yakudala lama 1K oqala. Yaqonda? Journalist yakudala and zezi journalist zingo-fear for goal ke. Yabo ilo type ye journalist into lokubana uku-expose right now umzilikazi waAfrika. So hayi ke fine ke bantwana. So uthi ngale mini ke ngokuleyo uthi ave ngefone zuzu vibrate. Xa echekisha press release aqonda bekuseni kanje press release aqomba hayi wethu, and then he goes back to sleep. Hayi nyani bantwana uthi alale abuthurhuza ubuthongo. Khona uthi hayi xa evuke ekuseni uqonda hayi makathe atshekitshe le press release. Hayi nyani xa press release ithi into nokubana ibhasi iya over 10 ekuseni in the AMs ngo-4 pha. Yaqonda ibhasi yayo yabhukuqa. Ekubhukuqeni kwebhasi ke kwafumaniseka abantu nokubana abantu abapha emotweni zi-foreign nationals. Yaqonda aqonda umzilikazi waAfrika foreign nationals zibhukuqa ibhasi ngo-4 and ke ngoku kuthiwa laa bhasi ibisisipheke bantase kuthiwa ibingabaleki bantase ibingunogwaja. Ngava hayi fine ingabi namsebenzi aqomba hayi ndizakhe ndiyilandelelele ke le nto qha ndisebhizi ayithatha ibhaki ayibeke ecaleni abe bhizi izinto zakhe ze-journalism abe bhizi izinto zakhe. Uthi ke ngenye imini waqomba hayi mani andinazitori mandikhe ndigubhulule into endizibhakileyo. Uthi xa esijonga sistory kanti kukho lo wabhukuqisa ibhasi ngo-4 ekuseni ehamba nabantu abengengobalapha eSouth Africa. Wayesiyaphi ngo-4 ekuseni nabantu abengengobalapha? Yaqonda nyani uthi aye kulaa police station xa bayiphethe le case ke ngoku. Aye kulaa police station afika abuza. Kuthiwa hayi wethu nantsi i-registration yalaa moto kwathini. Uthi hayi naye wasebenzisa ii-connections zakhe to try and find out into yokubana ye ibhasi ibisuka phi bekusenzeka ntoni. Yava kwathiwa into yokubana ibhasi le minibus kuthiwa ibhilonga kumntu ekuthiwa nguJohn Joseph Nkuna. Yaqonda John Joseph Nkuna athi andimazi lo Nkuna. Ahamba aye kwenye police station ngoku yaseNelspruit. Ahamba ayobuza ubhururu wakho phaa ipolisi eliphantsi umane yefandeni yalazi igama elithi John Joseph Nkuna. Athi ke nake lowa John Joseph wathi ndiyamazi lo waziwa ngelentoza nge-human trafficking lo. Ngumgulukudu omdala esimaziyo into nokubana uyabathutha abantu ku-human trafficking. Wathi uyabathutha basapho wathi hey nathi asiyazi for into esiyaziyo qha into nokubana kudala simfuna ngento ye-human trafficking uyabathutha abantu lo mntu. Hayi fine bantase kungabi namsebenzi. Uthi ke nake ulo mntana umzilikazi waAfrika imtyele into aqombayo ukuthi mandikhe ndilandelele esi story sikaJohn Joseph. Yeva hayi nyani wasilandela isitori sika-JJ wabexelela lipolisa lingubhururu wakhe into nokubana mamela ubathutha phi uJJ abantu. Kwathiwa uJJ abantu ubathutha lentozeni eMozambique naseSwazini. Qonda uthi hayi abathutha eMozambique naseSwazini kwathini wathi eMozambique phi. Uthi hayi kukho enye ipaka yakuyo ngeemini ezithile ufika jonge phaa uyayazi lapha kuleya ibhizi and ibhizi ngabantu abasokolayo. Afika scout athatha abantu bakhe kuthiwa uyafika phaa uJJ. Hayi fine bantase aqonde into yokubana umzilikazi waAfrika uJJ is where I'm going. Laa park is where I'm going. Nyani uthi hayi nyani ngaloo mini wahamba wayohlala phaa wahamba wacross iborder waye eMozambique wafika. Xaba ke ngobantase ushiywe lela polisa ebehamba nalo phaa ebhodini then wastempa ipassport yakhe kwathini then wahamba ke ngokwaye eMaputo waya kulaa paka. Uthe bantase esagcabisa izidlele phaa kulaa paki ke nabanye abantu abagcabileyo. Uthi kwathi gqi ile ntoza ivan not even minibus yabazo my fucking car ke kwathi gqi imoto ezinjeya. Hayi nyani bantase thokothi gqi imoto ezinjeyana wakrweca kwathiwa bhuti uthe esithi wathi xa esithi uyabheka kwathiwa do you want to go work in Joni. iJoni ke bantase kuseJoburg mos bathe eMozambique eJoburg kuseJoni. Wathi uyafuna usebenza eJoni. Wathi omnye ewe ndiyafuna. Kwathiwa ngena emotweni. Uthi bangena emotweni uthi laa ntoza kutheni mani sithi van. Uthi laa minibhasi kwakuvalwe ngezayizayo emnyango bantase kugcwele ethe uthi they were about 14 15 uthi 16 bantase. Uthi babeyi-16 phaa kulaa minibus. Uthi hayi nyani kuhanjwe kuguguthwe ngale bhasi
kuguguthwe, and then uthi ke ngoku bapake like lentozeni caba elalini egudle ibhoda le yalapha eSouth Africa. Yaqonda? Uthi hayi nyhani kupakwe phaa. Uthi njengoba kupakwe phaya nje uthi kwathi xa zithi ezinkathini ebusuku kodwa phumani kodwa yintoni kodwa jampani intoni kwathiwa jampani elicingo kuthiwa icingo lidukufa bantasi. If uyamazi umzilikazi wa-Afrika indoda ende enkulu uthi hayi wanganyuza bantasi wajampela cingo uthi wajampela cingo uthi hayi bantasi after ejampe elo cingo ngoku uthi bathathwa basiwa ke caba kwi-safe house ke ngoku apha eSouth Africa. Basiwa kule safe house. Xa befika ke ngoku kule safe house xa bafuneka beprocessiwe ke ngoku zi-systems zika-JJ. Yaqonda? Xa befika bantase kule safe house hayi nyhani kuthiwa nina niyahlala kwi-safe house then nimane nibizwa ke ngoku kwi-main house one by one uthi kufikelele 10 yakhe ke ngoku ndinokubana ndoda ende iza uthi hayi mnyani wahamba. Uthi xa efika kule ndlu hayi nyhani afike kubuzwe kuthiwe heyi zitsho mfokabawo igama nefani uthi azitsho uthi okay mfehlekazi khulula ke ube nje suti yesele. Uthi hayi ndizokwazi ukutheni ndizakhulela amadoda kwathiwa yeyi wena ucinga sisengaloo nto apha sasikuncwasanga thina sithi ukhulula ube nje suti yesele gquba kwakho unganyuze sibone into yobana ufihlanga nto na. Uthi agoloze abantu asathi hayi andizuyenza loo nto kwathini kuthiwa bantase bamtyhala apha entanyeni. Yabona kulaa ndawo utyhalwe so apha ngemva entanyeni bamtyhala entanyeni bantase bamdibanisa nentoza nedonga. After bemdibanise nodonga omnye womkhulula bantase bathe besamkhulula kwathi thaxa imali izikhuntyu. Uthi imali ebenayo ibinintsi ukufa bantase. Uthi if ebefuna bengayibhukhi i-first class ticket yoza apha eSouth Africa. Uthi kwathi thaxa eso sikhuntyu semali gqiba kwathi thaxa ipassport apha phantsi. Uthi bantase yeyi baqala ke ngoku bathi ungubani ufuna ntoni apha unemali. Uthi bambetha uthi babembhula bantase ngathi babhula ii-ertyisi. Yava? Bembetha bambuza ungubani. Uthi waphela esithi hayi ndi-undercover cop from eSouth Africa ntontoni ndiphanda i-human trafficking kwathini bambhula wes. Uthi yes sis after loo nto bambhula wes bambetha caba ke ngoku bahamba bayocebisana ecaleni into yobana hey fondini masingambulali. What if nyhani lilo irhada hayi masingambulali fondini sizawuthini hayi masihambe siyomlahla eKruger National Park uzawutyiwa zingonyama phaa kwathini nyhani bahambe bantase bamlayisha enjalo bantase ekhubazekile because bambethe wakhubazeka. Bamlayisha emotweni enjalo ekhubazekile kwaye Kruger National Park. Bafika bafowunela i-contact yakhe bathi vula igate vula igate John. Hayi nyhani uJohn wavula igate kwangenwa. Xa kungenwa bamthatha nyhani bambeka phaa ezingonyameni bamshiya apho bathatha ii-bags zakhe and everything. Bathi hayi ke babhayi nja uzawutyiwa ngabantu abakhulu kunawe ke ngoku ingonyama. Bemka uJJ necrew yakhe xa babile icrew yakhe ibiphethe i-AK-47. Uthi bemka uthi yena hayi nyhani waqala ke ngoku wawokha esoyika ezingonyama wawokha and kabo bantu asayibona laa nto yowokha ubethiwe. Uthi hayi nyhani xa ejonga hayi iKruger nayo inelala icingo elide but waqonda ndine-experience kaloku sana kwinto yamacingo ngoku because ndijampe ele bhoda izolo. Uthi wanganyuza again bantase watakela ngaphaya eKruger waba kanti uyaphuma kanjalo wahayikha bantase waba kanti ubuyele eNelspruit. Uthi xa ebuyele eNelspruit caba wafonela no-boss wakhe and what not. Xa ebuyele eNelspruit esuka kwagqirha ebotshwe ngamabhayidishi uboss wakhe wamfowunela wathi mfokabawo kukho i-press conference ekhoyo kwathini kuzafuneka uyapho. Wathi omnye hayi bo uyazi nje uba ndingiloba ebhulwa ngathi ndiziiertyisi ndizakwenza njani. Kwathiwa yiba i-ertyisi ube uphaa kulaa press conference. Uthi waba yiloo ertyisi bantase kwi-press conference. Luckily uthi kulaa press conference kwakukhona amapolisa bambuza hayi yintoni wagcimfi wanje kwenzeke ntoni. Wabebalisa into yokubana ebekidnetshiwe kanje nakanje. I think yayikhe yatrenda loo nto yakhe yoba echimfi. Yava washo ke into yokubana kidnetshiwe indoda le nto ye-human trafficking. Wahanjwa ke ngoku kwafunwa loo John Joseph Nkuna kuba esafunwa nangoku bantase. Into eyafunyanwayo ngala madoda ayi-15 ayejampe ibhoda nawo ulo mntana but uJJ akakafumaneki bantase
in the wild. Nana.